Ko hingoa ko Sino me soleksiti uta ko fitai tai le Akimoutolu ko tope mo me mai ke tau po kala mai pongpongin ka ma Akimoutolu ko ia te mo toki mai ngai fai nga mai e mo ngai tai me ata ki mo ke tau hoko atu e pongpongini ko to mo ko le pe ma lohi mo i vi la mai ke ne tapo ki nau pane whakakofui a ki au hono mahalohi. Pe lawa ki whakaawa hoku ata mai mo hoku lau mali mo hoku loto. E whakamana tui a ngahi mea nei whai ki ai a ko mo sio mo wakai. Ko i ngā ko whipota no aki ko i he pongpongini. Pe ofa be. Ke ne hanga tāpu e kina aki ko i ai lau mali e tatau. I he ofanongo mai ko i a me ngai whitu ke heke. Oku mo mea mai pe mea ai. Ki mua ke hoko atu e tau pokala mai i he pongpongini. Ko toma o atu pe e kore mo whamanatu ke kau whai ako. I hoa lotu e loto e whasapa te o hangi ko ia tau lawe i pia i mea i e Akimoutolu. Ko e sapa te uruaki e ni o septe mau mena ke tau hoko atu ki ai. E li tau pakahoko ai ai le soni e loto e whasapa te. Pe hange ko ia ko mo mea e he mo teu ko ia ki he sapa te koe ni. O kfoto o mai e he lau konga pe ko e siasi i he wikeni. Ha te fito i toka te line e wha. Ke whai ki ai fe pōtala no aki ko ia i he Kalaisi. Pe hange ko ia ku ke mea e koe koe whai ako. Ka bau te ke hanga whakahoko kotoa e ngai te fito i toka i ne wha koe ni. E si i pango ai taimia, ai miniti ko ia ni manoa, o kufoto o mai e si ke whakahoko ai, ai hoa lotu lau toi whasamba te, ki hore soni ko ia whai. Ai koe hange mea kōrenga mai ki ai kautake e sasi, ai ku asi e he tohi ko ia, a ko i ai onga ri whaunga ko ia nai, a ko i aki he whakamoiro tonga ene i mamani, mai ngai whahino ke ai kautake i hoa lotu lau toi whasamba te. O maho inga ke tau hanga i loi, ai fie mao ko ia ai Kalaisi o ko ke hoko ko i whai ako ki ai. O te tau e pepe ko Kalaisi la lahi whakatonga, pe ko Kalaisi la lahi whakapritania, ai me toko lahi ai kau mari talavou, pe ko Kalaisi ko ia ai tau tupu talavou tangata, pe mo e tau tupu talavou whewhine. Ko te ilo i ko ia ngahi fie mao ai ni ihu te whai ako ki ai. Whakataha mo i teu whakalau maari o ke whai. Pea mo i kore ko ia nā ke whai ki he eke. Te ke lāma heke ke hanga o ngō. Ai talātu he lau maari eke te koe. Ai te whito i toka te rine ko ia e taha pe ua. O ku fie mao i ho Kalaisi i he sāpa te takita. Pe ka pau te ke nofu ai. Peke a koi a kia lau mari to tonu ko ia i ho teu. Ko e palomesi mo e tala o wha. E hiki hake a koe whai ako, me kau whai ako. A ho moutu unga whakatua sino, whakata mai, whakai loto, whakalau maria. Ko hono uhinga. He ala mai e lau maria e hiki. O whai tāpu e kina Akimoutolu kotoa. E re soni te mawhai. E honi o mai e he re soni ko ia pe ko i lau konga o e ahoni ai te whito whakaoni ko ia o behe hono whakarea ko i Sino o Kalaisi Akimoutolu pe ko aki tautolu. Ko hono Sino aki tautolu. Pe hanga rewa e he laukonga ue ke nio whotu o mai fo i whakakaukau pe koe te whito i toka te rine e wha. Pe hiri ko ia e tau wako ko ia mahino e ngai toka rine e wha koe ni. Tene hanga rewa e ki nautolu o whakamahino i ki a koe pe a moau ai uhinga ko ia e ta hoko ai aki taua. Ko e Sino o Siso Kalaisi. Ko e te whito i whakakaukau pe ko e te whito i tokai en uraki.
o foto mai e siasi ke tauarea i pia mahino ki a te ki Akimoutolu o kupehe. Kua o mai e he otua hafonga ke holai pe te ke Hawaii me he ngahi ahi ko ia o ko ke whepaki whakaaho moia. Ko te whitoi tukāteri ne ia. He tau hau ko ia ki he tuunga honoa pe koe mo ui whakamateria koe ni. O ku iloa ia koe mo ui teu anga. Koe mo ui ke siwi ai koe pia moa. Pia wakai whakaa. Pe te tawheunga nei ke hoko atu e tawhanonga ko ia i he hala o e fuakawa. Ke tā usia ai mea ofa mahu ingata. Ko tala ofa e he otua ki a koe pia mou. Aia koe mo ui ta ingata. Pia moe hākia ki i hono pole anga. Koe whakakaukau ia koe o mai koe ki tau sio ki ai i hahoni. Pia lorotonga koe tau i heni, ko osi whakapapau ia. Mokata ki pēku mo mea mai whoki mo sio mai ko whangi ngesni maa wari. Pia koe ngā uainu whangi moko puna oku na nauhanga wari whangi ho ngesni maa katoa moko ngesi vai. Pia mo mai ngai na mo pēku a o hinga ingai. Koe tunga koe ni kua o ni kua whamoko wari ho to ngesni maa. Pia te miniu nau tere mo ke mo. Ka koe uhinga ia kua asio toha ku ngesni maa hange ku ngari fōwe ne asio ka Akimoutolu i hawani. Pia koe tau haa koe ki he mo oi koe ni. Pia tukuange mai lewa e kipa ne whakangofua i a setane. Pe koe te evolo. Kene hanga siwi, te si, wakai, ahi. Pia furi holo ki Akimoutolu. I he ngahi whainga taa ko ia o e mo ui koe ni. Ko hono uhinga, ke whakapapau iai o ku tau whiunga mo tau, ke tau mau ene mea ofa mahu ingataha. Ka neongo nā ne hanga o whakaatai mai, me whakangofua i mai a setani kene ahi i koe pia mau. Nā ne tala ofa o pehe, ai koe te whitoi tukāteri neu tau tānoa ki ahoni. Te uhanga e au o ka pau te ke loto fie maaria ki ai a au pia mokoe. O teu i hafonga. Pe ka pau te ke ngā aki ai fōmila ko ia. Pe koe fōunga ngā ue ko ia. Koe mea rewa hoko, te ke lava koe ke hao. Pe te ke mai whainga maaria ke mawa. Pe ke hola me he ahi ko ia. E whai e he whiri ma au. Pei ho hola ko ia, hei kai te ke tō ai ki ha whakatu tāmaki. Eia koe te whitoi whakakaukau uraki ia, pe koe tukare uraki o tau tala noa ki ai i he ahoni. Pe o mai rea mai ngahi wēsi ke tau sio ki ai. Hei kai ke tau lau kotoa e tau toa e ngahi wēsi, ka te tau lau pe hakonga. He wēsi uruaki ki he wēsi hononima, na hanga e paula o whakamanatui ki he kau siu koe ni, mai kau seni taire koe ni ko nau ului mai, ki he ki isiasi koe ia i KOLINITO, o nau hoko koe me mipo e ki isiasi. Na neanga haki le soni whakahistoria, o ne whakamantuenga te ki Akimoutolu, ai mea koe ia na e hoko ki he nau ngahi koe, mo e nau whangata mai koe ia mei moa. Ai ni koe ai kau isileri nai o mai e Mosese pia mei isipite ki he whanua o e tala opa. Pene talahange paula ai fo i mo'o ni koe ni. Na e sio mata ai whanau a isileri. Ki he ngahi mana na e whai koe e si hova kona otua. O kamata peia mei isipite. Hono whinga i koe a whialo ke whakamolu hono loto. Kai tukuange mai hono kakai. Hire nau ngawe pōpula mo nofu hopo ate i he tawe whange au. Pe hangarewa e Mosese o te taki mai ki Akimoutolu.
Pena nau sio mata ai I ngahi mana. Moe alo ofa, moe manawa ofa, moe mes ko ia ai otua. Pa pehanga le pa Paulo he vesi uraki he vesi hononima. Ka neongo na nau sio ki he ngahi mea ko eni. Na e kei horipe ai kau isileria. Na nau kei horipe ki nau tonuia. Ke nau whai ngahi tō onga, mo ngahi ulunganga. Aia na e whakatupu hou hau pe e kai ke whina ngalo le lei ki ai a sihawa. Pe hanga rewa e Paula ia o lisi mai. Pe kune hanga o tohi mai. Ai ngahi mea ko ia na ane whakaamu ko ia ke mahino ki he kau KOLINITO. Vesi hono noa ku pehe. Pe koe ngahi me ani ai na e hoko koe ki he kau isileri. Koe ngahi whakatātā ia ki a teki tau tolu. Whakatātā ia ki kangalotu KOLINITO, whakatātā ia ki a tau tolu I he ahoni. Koe uhi ke oua nā tau hori ki he ngahi mea kovi, o hange ko e nau hori kovi. Hanga e Paula o mai a ngahi mea na e hoko koe ki he whanau Israeli, koe sipinga, pe koe whakatātā, ke whakamahi noi ki he kakai koia I KOLINITO. O ki kai ko Akimoutolu pe, kua hoko ki ai ai koe ni. Na e hoko ia ki ho mou whangata mai mo mou whangakui, me moa. Ko mene whangoi palpamena nau toa. Pa koe nuku hoko ia ki Akimoutolu. Pa tuk pērea sua sa mita ia. Nā toi uhinga foki a Paula ia, I he ne tohi koe ni, I he ngahi vesi koe ni. E hoko mo e ngahi mea tatau, kia ki tau tolu ko ia, I he ahone. Ko uhinga ia mo e whakaukau fotu mai e Paula. Hangarema e Paula o tala mai e ngahi mea. Pane pehe mai. Pea oua na a mou tauhi tamapua o hange koho nau ni ihi. O tatau mo ia kua tohi. Na ana nofo hifo ai kakai ke kai mo inu pia tutuu hake o mee. Ai mea kone nai hoko I he lalo mo unga pe koe anta kai ko ia mo unga. Ko ia nai o mai ki nau tolo. E mo sese ki ai e whanau o Israeli. E mo unga sai nai. I ho ako ko ia I he fuakawa motua. Tala mai rewa e Paula e ke kakai KOLINITO. Oua te mau tauhi tamapua. Nā tau tala noa whikau aki mo mahu inga e kolokoni. Mo whetu nai tuu ai he me matātahi. Hoko koe kolo o whi whakatau aki mo whi whakawholau aki e ngahi waka o I taimi ko ia. Pana ia e ngahi matakari kehe ai. Pia nau tui ke ngahi o tua ko ia nai tui ke kaukari ki mo e kauroma. Ko hingai whamatala ko ia a Paula. Sai, ko whehu I lewa te whakatua atua ki a ki te Moutolu. O ku talotu o tua tamapua a koe pia mau I he honi. Ka mana mo manatu e re soni nā tau whai I he whakawa motua. Ne hangai I he palofita ko ia ko Spencer W. Kimpo. Ai palofita ko ia ono pōni I he honi ko ne peki a ia. Na ni hanga whakatu mai ai whakakaukau koe ni. O kui kai koe o tua tamapua pe, hai misi whakatātā o hataha pe koa whahinga mea o te lotu kia. Nani hanga e o mai o pehe mai. Ka pau ko ho o mo ui ke mo ui aki ho o me arere, pe koho api, pe koho ngāwe paanga o ke ngāwe ai, pe koe tuunga koe o ke mau I ngāwe, pe koho tuunga whakalotu, pe koe ngāhi stock and bonds o mo whakahuai a siri ni, pe koho panke, pe koe hae whahinga sipoti o kuke manako ai, koe haa pia whahinga mea kuke hanga whakamoreki ki ai. Ha taimi lahi au pito. Pe hanga rewa e he mea ia ko ia o whaka atasi a ngahi mea mahu inga taha I o maui. O kuke lotu o tua tamapua koe. Koe whamatala ia nai o mai ko ia e Spencer W. Kimpolo. Ai koe hare whainga o tua tamapua o ta lotu ki ai I he aoni. E kai koe ta mea rere, ko ta api whakawofa o ta nofu ai,
koe ngā ue ku ta lau kau aki, pe koe ngā ue pe ki a koe, pe koe business pe a koe, pe koe ngā ue ki a kau ta. Pe koe ta tuunga koe ia i he community, koe whitu uta nofo ai, ta tuunga whakapolitika re, pe koe ta whatongia koe ia i he siasi, o ku ta lau kau ak pa ta pore ai. Koe paanga koe ia o ku ta mau, ko mata lelei ho Sino mo ho o tala vou. Ko hae ngahi mea ko ia whakamate lie. O ku whakamoreki kei ho tau taimi o lahi ange ia. Pane hanga rewa eia ia o ngahi ke ua e potu ta tau pe palanisi a ho mo ui. Tala mai Spencer W. Kimbolo ia. O ku ke lotu o tua tamapua koe. Nai lotu e kau tamai a koe imua. Ke ngahi i misi mo e whakatata o mea nā nau tui ki ai. Ka huta lotu ki taua i he ahone. Ke he ngahi koloa o e ngahi wewe ko ia o e mo ui koe ni. Pea hoko a te laua pauna. Pea oua na a tau whai whi awaki. Tapuangi o e tau whi tānoa aki. O hange koe whai i ho nau ni i. Pea tō ai e he aho pēta ai toko ua mano mo e toko tolu awhi. Hangai paula toa mai ai tala noa me he fuakawa matua. Ke whakamanatui ki he loto o e kainga loto koe ni. Ai nunua o e whakatu tāmaki. O e mea koe ia koe whiawaki tapuangi mo e tau whetala noa aki. Me se ono hiwa. Pea oua na tau ahi a Kalaisi, pe ahi ki a Kalaisi. O hange koe ahi honau ni i. Pea tamate aki nau tolu. Aki ai whangangata. He kai ki u te aurau ki tala noa kou ki manatu i pe koe. Pita mine e uai ki nau tolu. Pea hanga iwai ki o talangi a Moses. Whakotuu hangata palasa. Pea koe ia sio ki ai. Koe ia mo ui. Ko hae ngai whaunga. O ku tau ahi i ai. A Kalaisi i he ahoni. Lahe ngai whaunga tawanga ahi a eki. Tami lahi he tau mau tau whepaki mo e ngai a. O e ngai whaingataka. Tata te whito ki he ngai whaingataka o whiawak me tau mo uile lei whakatuasi no. Me tami ngau koe ki he tau maawai hanonga ma whie maani pe whakamo ui tau tolu. Pe me ngai whaingataka koe ia. Kamata rewa ki he tau ahi a Kalaisi. Peka pau ki whesio ki mea nai whai ko ia e kau isleri te la peko whoki ki tala noa ko ia o ko mai e paula. Pe vesha na hoa whuru. Pea oua na a mou launga o hange ko e launga au nau ni. Pea nau auha i he whakaawa. Ko e tahaya ngahi uro nganga maheni o e kau isleri i he whakawa motua. Ko e kakai na nau launga. Taimi koe na e whawhanga ki nau tolu e he mana, nau launga. Kahiri koe ka uhinga na e o mai ei, ko e nau launga. Taimi na nau whie inua ai na nau launga. Lahi ngai mea na nau launga ki ai. Whewhe rewa a koe, pia moau i haon. O ko ta whai ai urunganga tatau, o ko ta launga, o hange koe ia na e whakahoko. E kakai koe ia ki moa he tau whanga koe. Hoko atu e lau koe ia a bawa. Pena e hoko ai a ngahi me ani kotoa pe kia teki nau tolu. Koe ngahi whaka ilonga. Pea kua tohi ia kua tau wako na ki. Nai o mai a ngahi mea koe ni mehe historia koe ia kau isleri. Ke hoko ia kua mea ke tau wako me ai. Ke oa na tau toi whaua e whai hala ko ia. He ku tau osi ilo e tau tolu ia na e whauai ai tokolahi ia. I he kuahiri. Pēnei ngai whaingata ia mai whatu tā maki na hoka tiki nau tō. Pako hinga o mai ai, ki ke manatui, pe tau iloi, ke tau alu ki tau tolu ia hahala ke. Tau whai e tau tolu ai oppositi ko ia o e ngahi mea ko ia. O ku tala noa ki a paula. Ko me e kuhinga ki ai fwoi vesi koe ni. Kua tohi ia kua tau wako naki.
Akimoutolu ko hoko ki ai hono ngata anga o e kuanga. O kui kai ha ahi e tō ki a te Akimoutolu, ka koia o ku wha hoko ki he tangata. Tamare pauraia ki he kau KOLINITO pia mo koe pia moa. Koe ahi koe na whianga hangai mo kau KOLINITO pia mo koe moa e aoni. Koe ahi o ku tofanga pia I nasi tatau wai ai tangata mo e whiwhine kotoa pe I he mo ui koni. O kai ke pehe ia ko koe pe ko au pe ia o ku ta whikuki mo e ahi koe ia. I kai. Koe mea whamana tui mai koe paula. O kai ke pehe koe mani si ha mea kai ke ahi ai a sione ia mo mere mo pita. Koe ha mea ahi ai pe au. Koe ai kon tau tala noa ki ai o ku tau tofanga ko toa pe ai pe tau I nasi tatau I he ngai ai koni. Koe mea tala noa koe ki ai apostolo ko paula. Pea hoko a te whamatala e vesi. Ka oku mo oni ai otua, whamooni anane o ange. Oku mo ui pe oku mo oni ai otua. Pea e kai tene tuku ke lahi hake, hono ahi I Akimoutolu I he mea te mō whaawhai, pe te mō whaakātaki ia. Ka ihe ahi, e tofa foki eia ai hala. Ke hawai, a koe pia mo au, koe uhi, ke mō whaakātaki ia. Hārea Paulo whamahino e mai te whito I toka te ini ko ia o tau tala noa ki ai I aoni. Koe ngahi ahi a koe nuta whehangahangai mo ia I he aoni. Na e whehangai me kau Isileri. Na e whehangahangai ia pea mo ka kaya ngalot koe KOLINITO. Pea uta whehangahangai ki tawa mo e ahi tatau. Pane pe mai. Ka oku mo oni pea mo ui ai otua. Pea kune hanga pe e ia o teu. Hangahi whaunga. Ke lava ki ta whakahoko. Ke ta hawai. Pea ke ta holai. Pea me ngai ahi koe ni. Nā tau tala noa ki ai. Koe ngahi whaungare waeni ki hei kuna ko ia o he ahi te tau lawe ki ai. Te tau to o mai hangai whamatala me tohi amolamona. Tohi alama wahe taha tolu. Wesi hono wa malupe hea. Ka ke mou whakawai Akimoutolu e he ao o e eke. Tala mai e alama hene. Uraki mea koe ke tau whai e tau tolu I he aoni. Ke tau tomua whakawai I ho tau loto. Whakamolu ho tau loto. Tukulolo kakato ho tau loto. Ki he eiko ia ko Sisu Kalaisi. Koe whaino hine o mai koe e alama. Ua, pea ui ki hono huafa topu tapu, pea re o molotu mauai pe. Tala mai alama ngai whonga. Whakawai I ho tau loto, pea tau ui ki he huafa oi otua. Pea tau reo molotu. Manatu he tau tala noa koe he whuakawa motua. E he taimi koe ana apitanga ia kau Israeli he nau whewhanonga aki. Na e ngahi taua au ke ngahi korona nau nofo ai. Na e langa ke tuu ai ai kau tangata reo. Ke nawa ke nau siofi ai atakai koe o ngahi kolo mo apitanga na nau nofo ai. Pea ke sio ki he mama o taha. Ke lama ke nau hanga I loi pea whakatoka ngai. Ai taimi ko ia o ku unuaki mai ai ai whiri. Ai ngahi konga kau ki he. Ke tau I ki nau tolu. Koe whatongia ia o e kau tangata reo. Tala mai ala mahen. Tau whakawai I ki tau tolu, tau ui I he lotu pea moe reo. Ai kono whakarea koe e taha, koe lotu moe ngāwe. Koe ngāwe tau whai, koe tau hanga whakasio pa tau hanga whakawai ki hei. Ai whiri pea mei he hotongahi kau mea,
mo ki nau toko te nau tokoni koe ki a kita. Whia maki te lava ki ta whawhai ke. Pa te lava whai I he te reo. Te lava whai e te ako e whawhora, koe tahenga hi reo ku te whai, ke te hanga ilo I kehe oi me oi ki le lei mo e kovi, ko mea utala no koe ki ai alama. Pea hoku atu a enerea. Ke oua na ahi Akimoutolu, o lahi ange I he mea o ku moulava o kātaki. Pea tataki ai Akimoutolu e he laumari e mā oni. Ko tamua te tau whaia ngahi mea na aku lawe kei ai tala noa kei a alama. O hanga rea he laumari e mā oni o tataki koe pea moa. Ta mauai ai totonu moe mālo. Ke ta ala tu ki he totaha o tolu I otua. Ai ku o mai ke hoko koho takawa, ke hoko koe ria hona ki ho maui. O ku wala mai e laumari e ke tataki ki a toa. Pe koe ngahi ulu nganga le wani koe te tau wa usia anu tala noa ki a alama. O mau hoko o loto whakatō ki lalo, mo anga malu, mo anga nofu, mo whakataki, pea whonu I he oma, mo whakataki suoloa kotoa me. Koe whonga inu ko mai e alama. He toi tau ni whai mahe taha walu, vestaha ni ma, taha walu ki he wanoa pehe. Koe mo oni o ko pehe ke te Akimoutolu. Ko pau ke mo reo mo lotu mawaipe. Te ria na ahi Akimoutolu e he te volo. Pea ne taki pōpula atu Akimoutolu. Toi whotu mai e tohi tolu ni whai ai whakakaukau te tau na tau tā noa ki ai e tohi alama. Vesho no tā walu. Wakai koe mo oni, o ko pehe ka te Akimoutolu. Ko pau ke mo reo mo lotu mauai pe, te ria na mo tō ki he aia. Hanga heonga pot whawhola iwa koe ni, whotu mai fo I ngāwe koe ni. Ai koe ngāwe upau ke tau ngāwe whakataha. Pea moe otua. Wai mea ke tau whai e ki tau tō. Kai lava otua ke ne hanga o ai ki tau tō ke tau hao. Pe tau hola me he ai ko tau pe paki moe ai. Ai koe tau ngāgu whai, ko e tau reo molotu. Koe hangi tau whi ngā lai whotu mai, e mpoi whawa koe ni. Ke tau reo molotu. Pea koe reo ni na tau tānoa ki hane nai tau whai. Koe tau wako whaka aho e whola. Kono hinga ki tau hanga tala whakawhai kehe o e lerei pia moe kovi. Ai mea ai otua, moe mea ai te volo. Ai mea ai otua, moe mea ai takata. Whakaukau ai otua, moe whakaukau ai tangata. Pehe tau re o pehe koe tau wako ai whola. Mo tau lotu I he aho kotoa pe. Tala mai lewa he eikia, koe taimea te o atua I hoku lau maari e. Ke ne tala atu ka koe. O wana ke alu he. Alu I he hala koe. E hanga lau maari o tataki ho mai I he o whanonga. Pea hoko atu e lau koe ia. Ai vesi. He oku hori a setane ke mau Akimoutolu. Ke ne sivi Akimoutolu o hange koe wite. Uhinga ia ke taimi koe na nau hanga I o toko koe e fua I wite. Mea me fuakau me fu wite. Koe whonga na tau tala noa ki ai. I tau re soni e fuakawa motua. Heka ki utoe la veo ki ai. E ahone. Hoka te vestahima. Ko ia kua pau ke maulotu mauai pē ki he tamai I hoku hingoa. Pea ilonga mea te maukore ki he tamai I hoku hingoa. Aia oku totonu, o tui te maumau, wakai, e whaki ia, kia te ki Akimoutolu. Koe whahinohino ia ku o mai, pea me he tohi amoromona, ai whakamooni hono ua ko ia ki a sisu Kalaisi. Aia ku na whenā pasi, pea me whahinohino na mai ko ia e paula, e tohi lau konga koe urakonto, mahe onga whunga tau tala noa ki ai. Koe ngahi whaungaini,
te tau hawai, pe tau holai, pe me ngahi ai. To he pe lua he whāwestahani mā ke taha no pehe. He kui kai ke tau mao ai fungani taula eiki. Ko fungani taula eiki uhingai ke sisu klaisi. Kai ke tau mao sisu klaisi. Ka papi tau ngāki foi ririu me foi rea koe ia. Pe hoko te lau e nasi. O ku tae manawa ofa. Koe talanoi ka sisu klaisi. O kui kai ko taula eiki ko fungani a sisu klaisi ko hatangata u tae manawa ofa ki he tau ngāhi vai. Ka nai ahi i tatau pē ia, i he mea kotoa pē, ka nai i kai, haane angahara. Hangarewa he toi hepelu ia, o mai ai whakakaukau koe ni. Ta ko Kalaisi ia, ka hinga o ku whonu manawa ofa pehe ahi, he nai whetau raki ia moe ai te tau. Aini o ku ta whekuki mo ia. Pe ta whewa uhi mo ia. I he aha kotoa be ta whanonga, i he mo ui whakamateria koe ni. Hanga tau koe me eu tala noa ki ai. Pe hoko atu. Alau a vesi. Ko ia ke tau hau marohi ai ki he awhio anga o he alo o wha. Ko hi ke tau mao ai alo o wha. Pea ilo pea whaki ofa. Ke tokoni mai i he aho e ao ngai. Ta koe wheitu ko ia o ku iei ai alo o wha. Ko headquarter pe koe apitanga pe koe epicenter ko ia o e alo o wha. O ku ia Kalaisi. Ko hono uhinga. Nā ne whaua ngahi ai koe ni. Pena i kai tene halaia i he ngahi ai. Kono hinga ai o une awhio i ai. Ai whainga taa mai mamahi uta whepaki mo ia. Pane teu ia ngahi whaunga na tau tala noa ki ai. Ke tōni pe whakamaulohi a ki koe pia moa. Ke ta kā te kina ngahi ai koe ni. Pia ta hao me ngahi. Whakatanga mo ngahi. Whakatawere koe whai he te oro ki a koe pia moa. Pai te utoa rewa hangahi whakamatala me whakahino ko ia e kautaki ko ia i he aho ni o whikau aki mo te to i toka te ene o tautala noa ki ai. Pea neongo ko hanga o atu whapapalangi pe ngai whamataraka te uwhenga ke hanga o ki tof hatu ngai konga me ai ke o atu whakatonga ka te ki motoa. Koe rena e whai he tangata apostolo ko ia ko Ulysses Soares i he koromo ko e toko tahawa. Nāne pehe. Ko e tau fuhu ko ia, pia mo e tau whepaki ko ia mo e ngahi whainga taa. Ko a whaahinga me a ia te tau whai i he toenga o e tau mooi. Ko e tala noa i whai ko e ni e Soares. Kane pērewa e ia. Ka ko mahu inga ke tau i loi. Kua tuua e eiko sisu Kalaisia o mateu. Ke toko ni i ki tau tolu i he ngahi whenga mo e ngahi ngā ue ko ia o ku tau whai. Hange nau tā noa ki ai ane nai. Ko e ngā ue whakataha a tau tolu pe moe o tua. A wai mea ke tau whai, wai mea ke ne whai. Pe tā mua te tau ngā e whakataha ai, te tau lewa ke hao, pa me he ngahi ai koe ni. Pērewa e Elder Soares, e hoku whanga toko ua, mo ku whanga tua whapini. O ko whakamo ni i ka te Akimoutolu. Ka pau te tau whalala, ki he maka ko ia o e whakamo ui. Ki he whakamo ui ko ia ho tau ngahi lau maaria. Te tau malawai eki tau tolu, ke tau hanga purei, e tau ngahi whakakaukau. Pe lava ke toi whakautu ai marohi mo iwi ko ia te ki tau tolu. Koe whamatala nia, ai tangata koe ni ko Elder Soares.
te utoi toa atu ha whamatala ta. Whaia he tangata koe ni ko Quentin L. Cook, aia koe taha ni ka mea mipa e kau apostolo. Pehe eia. Koe taha e ngahi te whito i mooni, ki he tau whakalakalaka ta e ngata. Koe tau hanga koe a whakamalohi sinoi, e tau whinga koe ki tau hanga mapure i ki tau tolu, pea tau whinga ki tau moui hao haua, tene lawai ke ne hanga o whakamalohinga ki whakamalohi i ki tau tolu, pea whakatupuraki ai ngahi whaunga te tau lava ke whakawhepaki i aki, ai ngahi ahi koe ia o tau whepaki moia. Pane pehe oku whakatou mooneni i he ngahi mea whakalau maari e, mai ngahi mea whakakakano. Pane whakaoslele whamata anane pehe. O hanga e he lau maari e ma oni, o hoko ia koe reo o e whakatokanga, ki a koe pea moau, e ngahi whaingataa, koe o whihanghanga i moia, pe ka pau te ta whakaongongo ki reo koe ia, tene hanga malu i ki taua, me ngahi ahi koe ia, o ku ta whetauraki i pea moia. Pa te whakaosi aki a e rea koe ana e whai, e Spencer W. Kimball. Nane pehe e iai. Koe ngahi whiri to tonu koe ia ku tau whai he moui, e whaingofua e tau whakahoko ngahi whiri koe ni, ka pau te tau hanga whakapapau i aki nau tolu ki mua au pito ia. Pane pērewa. O hinga ku mahu ingai, tene hanga e hefo i whakakaukau na aku tala noa ki ai, o whakahauwhi ki tau tolu, me he ngahi mamahi ke. I he taimi koe te tau whakatatari ai, ke tau toki whai ai whiri i he tamu au tau whehangahanga iai, pia mai ngahi whaingataa ko ia, mai ngahi ahi a setane. Ka whamatala ki whai ko ia Kimball. Pane pehere vai ia. Koe taimi to tonu ko ia, ke tau tuku ai a ngai toanga mo ui koe koe ki to tonu ke tau whai, ke tau whai ia, ai urunganga ko ia, pe a koe ki tau tō ke tau maheni ma urunganga ko ai ki mua, pe toki hoko mai ia koe ke ki tau tolu. Pane pehere vai ia. Ko ki nau tolu koe ku nau whaatō ki he ngai ahi, o ku mei hoko ia ko he ngana nau hanga o ave ki nau tō ki he ngai wheitu, pe ko he ngai tuunga, aia koe ke nau ke lava ke matatari a ngai ai i he ene hoko mai. Tau sio i he pongpongini ke ngai whamatala pia me he tohi tapu, mea Paula. Tau sio ngai whamatala me tohi a Molomana, whamatala me tohi a Hebelo. Me ngai whakahino ai kautaki ko ia o ono poni, o whekau aki me ngai whaunga ko ia, ko teu e he otua ki a koe pia moau, ke lava ke ta holai, na me ngai ahi ko ia, o ku ta whehanga ngai moia. Whakaukau honoa te tau hoko ke e kupehe. O ku fuaki mai ai ngahi mea fuaki whakalau maari e ki a te ki tau tolu, ke tāpu e kina aki hani i kehe. Tau tala noa ni ke he mea fuaki whakalau maari e. Pe koe ngahi poto, pe koe ngahi tau kei, o ku tau mau, whakafoi tui, whakawhamiri, mo whakakainga loto, mo whakasiasi. Koe ngahi mea te tau hoka tu iai i he whakakaukau ko ia hono wā. Pe a whotu mai rewa a ngahi potwholofola ke tau sio ki ai. Te o atu ai tohi ko ia molo nei wahe waru ke tau sio ange, pe koe haa koe mea kui koe mea whoaki whakalau maari e. Pe moeanga ko ia ene whelawe i, pe a mo koe, pe a moau. Pe e tohi mo nei wahe waru, vesi waru, pa te taurau pe hangai vesi me iai. Pe a koe taha,
o ko nai ke te Akimoutolu e hoko kāinga. Ke oua nā mō whaka I kai I ngahi mea whoaki ai o tua. He oku nau lahi. Lahi ngahi mea whoaki. Kai ke taha pe where. Pe aku nau tupu mehe o tua tatau pe. Pe koe ngahi mea whoaki a koe ni, oku o mai ia, pe ku tāpu e kina a kia ki tau tolu, ehe o tua. Koe konga uraki ia o e mea utala noa ki ai a molo nai. Pe hoko atu, ai whamatala ko ia, ai vesi. Pea kui ai a ngahi whaunga kehe o ku whoaki mai ai. Ai ngahi mea whoaki. Ka koe o tua tatau pe o ku ne whoaki a ngahi mea whoaki kotoa pe. Kihe ka kai whuri pe. Pea ku whoaki mai ia I he ngahi whakaha ai lau mario o tua ki he kakai ke aonga ka te ki nau tonu. Koe uhinga ia o mai ia ngahi mea whaaki koe ni tau ilo heni koe mea whaaki o toa pe o ku ai o tua ai. Paku ni hanga lewa o mai ki a koe pea moau a ngahi mea whaaki koe ni. Ko hono uhinga I kai ke ngata hene aonga ka te ki tau tolu kai aonga whoki ki hani I ke. Wese hono I mau mehe ai. He wakai o ku whoaki ki he taha, I he lau mario e o tua, ke ne ako naki aki ai rea o e poto. Kamata le vaini ke hanga e moro nai o tala mai ka tiki tau tolo e ngahi mea whoaki e ke ko ia, o ku ai o tua ke ne whoaki ki a ki tau tolo. Pea hoka tene whamatanga. Pea ki he taha ke ne ako naki aki ai rea o e ilo, I he lau maari e pe koinga. Pea ki he taha, ai wha tui lahi. Pea ki he taha, ai ngahi mea whoaki, o e whakamo ui I he lau maari e pe koinga. Pea koe taha, ki he taha ke ne whai ai ngahi whumana lalahi. Pea koe taha, ki he taha ke ne kikite o kau ki ngahi mea kotoa pe. Ke ne mamata ki he kau angelo, ma ngahi lau maari e tala whikau. Mea whoaki o ngahi whaahinga rea ke kotoa pe. Mea whoaki ko hono whakamatalai o ngahi rea. Mea whaahinga rea ke he. Pea horen whamatai ve stawhito. Pea oku o mai a ngahi mea whoakini kotoa I he lau maari o Kalaisi. Pea oku mau e he tangata takitaha mea whoaki ke o whakatatau ki hono whinangaro. Matala hene moro nai, ta koe toko taha kotoa pe tangata pe whewhine. Ko se mea whoaki taha pe lahiangi o ku ato mao. Nā ke pehe koe he ho whanau mai ke tau whitano pe o ko halau he mea whoaki. Ko whahinino mai he pōparatua, o mai he o tua mea whoaki e taha pe toi lahiangi ki he toko taha tangata pe whewhine kotoa pe I he mo oi ko eni. Pea hoko atua e lau a vesi. Pea kou whina ina I ka te Akimoutolu hau kainga o whina. Ke mou mana tui o ku tupu mea Kalaisi a mea whoaki lelei kotoa pe. Pea kou whina ina I ka te Akimoutolu hau kainga o whina. Ke mou mana tui o ku ne tatau I hea na whimo ia honi pea tae ngata. Pea koe ngahi mea whoaki kotoa pe ko rau ki ai, aia o ku whakalau maari e I kai ai pe toi ave ia. Lo tonga ai kei tu ai mamani, ka e whakatatau pe mo I tae tui ai whanau ai tangata. Ko matala mai a whikau aki pia mo e mea whoaki. Koe hana I e mea whoaki o ni utau tala noa ki ai. Ke uto ia me he lau ko ia ai tohi institute. Ai whamatala nei whai pos a makonki, koe tahe kau apostolo ko ia. Oe, ko mamao atu. Pehe e ia. Koe ngahi mea whoaki ko toa pe, ako hau ia mehe o tua.
ko ha mea ofa e ni pe mehe otua. O ku mehe otua ai ngahi mea ofa ko eni. Pe ko hangahi tāpua ki makehe ia, ko ne hanga fuaki mai kia teki nau tolu o ku nau ofa kia te ia, mo tauhi eni ngahi whikau. Hanga repus ama kon ki ia toi ki whakaatalahi mai kia teki tau tolu. Ai mea fuaki ko ni moi ni ihi ko ia ku oange ki ai. Ta ku oange ia kia teki nau tolu, o ku nau ofa ki he otua, pia nau tauhi ahono whinangalo. O ku oange ngahi mea fuaki ko eni. Tohi molo nai wahang fuwesi wa tolu me tonu ak mehe ai. Pia na e fola mo oni a Kalaisi ki e tau ngahi tamai. Ka bau ko mou mau ai tui te mou lava whai ai mea kotoa pe oku totono ia te au. Pia o koutou e whie nai ka teki mou tolu ke mou hau ki a Kalaisi. Pia piki mau ke ngahi mea fuaki le lei kotoa pe. Pia i kai ala ke ngahi mea fuaki oku komi, pe koe mea oku tae maa. Koe whihu lewa te ufotu o atu ka teki mou tolu i he ahoni. O ku wanga whe ahono tāpu e kina ki tau tolu, e ngahi mea fuaki ai ni ihi ke heo. I o alu koia o lau moako ho tāpu aki whakapēteri ake. Koe wheitu uia o ku tuuai, pe ku asi atu ai. E ngahi mea fuaki whakalau maari e koia. Nai hanga e o tua, o tāpu e kina aki koe. Koe whitu uia oku i ai. I he taha hoku ngahi tāpu aki whakapētere ake oku pehe ai. Koe whai ako le lei koe o ta tau ai pe koe whitu. Te ke nofu ai, pe te ke aluki ai. To iai fwoi tāpu e ke taha oku pehe. Nā ke whakatupu ai ulunganga whakalau maari e i he kamatanga, i he urakitunga. Pau ke i hoko atu, aho mo ui aki ai ulunganga ko ia i he tuunga honoa. To e mea whake taha pehe. Te ke hoko ko e taki mua, i he wheitu uko toa pe, te ke nofu ai. Koe taha ia, pe koe tolu ia o e ngahi mea whaki. Nā hanga he o tua tāpu i kina ki hau. Ai he kumo. Pe ako i rewa he tau whamatala popola i auni. Nā o hinga hono o mai ke oa nā te pōre ai. Oa te ke lau kau aki. Ka kua mai e ke hanga tōni aki. Hani ike. Ke hiki aki a mo ui. Hani ike. I o whakaau ngai. E ngai mea whaki koe ia. Koe tahe e uhinga. Nei whotu ua ia ki i polo kalama koe ni. Koe whaunga ia te uhanga whakaau ngai ai. Ai taha ngai mea whaki koni o mai mako. Tokua na ia whainga maari. Ke lava e mea whaki o kō mako. Ke tāpa ki nā ki ana oi. Ani ike. O hange e koia. O kutau ako ki ai. I he ahoni. Me whakau aho noa ko whotu atu i he pomponi. Te tau whakaao ngā i whewhe e ngahi mea whaki o kutau mao. Ke tāpu ina ki hani ike. Hiki hake a Sino o Kalaisi. Pia mohono si asi. O kulahi e ngahi mea whaki o keke. Ko mea mahunga ke hanga i lo i whekumi ke i lo i wheitu o kuki ai. Pa ke siofi ki ho o mo oi. Ko e hae ngahi mea te ulawa ke whakaau ngai a ke mea whaki koe ni. He kui kai ke nau tatau.
ke tāpaki a ke hani hike a ke sino kalaisi. Aia ko hono siasi. Koe whakawhi ku o atu koe ka te tau tolu. O whikau aki mo e whakau kau koe a hono wa. Ke taulawe lewa ki hangahi potola koe ia. Nai o mai koe ia e paula. Pehe ai. Pea ko eni koe sino o kalaisi Akimoutolu. Pea koe ngahi kupu takitaha Akimoutolu. Pea ko tutuni o tua e ni ihiki he siasi koe uraki koe kau apostolo. Kono wa koe kau palofita. Kono tolu koe kau akonaki. Hoko mai me kau whai mea mana. Hoko mai me whaki o whakamo ui koe kau tīkoni kau wakinaki. Moki nau tolu ko ilo airea kekehe. Hangai paula whakatātā ngahi mea whaki ko tau mau koe sino ia o Kalaisi. Pane tala mai lewa ngahi mea whaki e vēs koe nā koko atu aki. Ngahi whatongia mai ngahi lakanga, mai ngahi poto, mai ngahi tau kei ko ia, mai ngahi tariniti. Ai au mau e ki tau tolu ko toa pe. Pe hoko atu e nau. He koe apostolo ko toa pe, utau apostolo ko toa pe, ikai koe nihi tau si peu apostolo, tō tā haua pe, tō tā nima peu apostolo. Utau papit ko toa pe, ikai tō tā peu neosoni. Utau kona ko toa pe, ikai utau fia mau te ikai. O ku mau ko toa pe, ngahi mea whake whakamoi, ikai. O ku rea ko toa ake ngahi rea keke, ikai. Koe pe nihi ku nau mau. O ku whaka matala rea ko toa pe, ikai. Ke mou hori lahi ke ngahi whaki fungani le lei koe niu tau tānoa kei. Pea koutou e whakahanga teki i Moutolu ai hala oku le lei lahi. Whotuu mai e paula ia, ai whakaukau koe o whenā pasi mai whamatala koe a mehe tohi a molamona. O whekau aki pea mai mahu inga koe ia o e mea whaki. Ai lau maari. Pe tau ilo e wheitu ma ua tau ngahi mea whaki. Pe tau whakasiusua e ngahi whainga maari mai ngahi whonga ke te tau lama. Ke whakaata lahi, pe whakahonga ia ngahi mea whakoe ni ke tōni ia ki hani ke. Tohi tōkani ma whakawahi whāno, ka pau ke whiilo lahi whekau aki me ngahi mea whaki o ku mau ia hene. Ka te wat pe hangahi wēsi me ngai. Pe wēsi ono wālo. Ko ia moutokanga te ria na kākai aki Moutolu. Pea mau kumi whakamāto ato ke ngahi mea whaki le leitaha. Ko e uhi ke oua na kākai aki Moutolu. O manatu i mauai pe hono uhinga oku whaki mai ia. Hangai whakahono pōni ko nio tara mai ka tiki tau tolu ai uhinga oku whaki mai ai ngahi mea whakone. Hoko te lau ai mesi. He koe mooni o kou pehe kia teki Moutolu, o ku whaki mai ia ke aonga kia teki Nautolu, o ku ofa kia te au, mo tauhi e ku ngai whikau kotoa pe. E kai koe mena tā noa kia tohia moramana, nā tau lawe koe ki ai. Hoko te lau ai mesi. Pea moia o ku wheinga ke whai pehe, ke tauhi ngai whikau mo ofa koe ki ai. Koe uhi ke aonga ki he kakai kotoa pe o ku whekumi pe kore ki a te au. Ai aku nau kore ka ikai ko uhi ke mau ha whakailonga ke nau whakaosia i he ngahi hori whakakakanoa. He ikai whuaki ai mea kotoa pe ki he tangata kotoa pe. Uhi ngai u kai ke mau pe he tangata tahe mea whuaki katoa. Kai ke pe he whuaki ai iki. O ku oange taha pe lahiange ke inasi ai a ene whanau kotoa. Me hau katu whamata. He kulahi a ngahi mea whaki. Mea whaki ha mea whaki ki he tangata takitaka. I he lau maria o e otua. Me hau katu rewa e nau tāno. Whaki ki he ni ha mea whaki e ta. Mea ki he ni ha mea whaki ke. Ko e uhi ke aonga ia ki he kakai kotoa pe. Tala mai kai ke whake tama koe mea koe, whake tama koe mea koe. Tō tai mou tau whakaaonga i kātoa e ngahi mea anu hangiria koe lau koe nei whai e o ta uto tā noa ke hiki piano. Tai mou na ohai fu piano, ma mawha ke piano. O tai mou na wālai. O ki taktaha hiki pe he fo i mea koe u ke tuu ai. O te ke tuu koe he, ka kapa tu koe ia,
ke hiki koe ke whahai koe. Whia mape ke hiki pe mea o ke tuu ai. Ngā aki pe mea whaki koe nei o atu ki ako. Tuku ia ka sione ke ne ngā mea turi koe mea whaki nā ne whaki angai. Tuku ki a mea ke ne ngā ke whahai koe, a mea whaki nā. Po te muk tau wala whakatahai a mea whaki tau mau. O ku malanga pe mahiki hiki, pe whakalaka, ai ngā ue ko ia ai eke. Ko hinga ia, ai whamatala koe ne tohto anua whakawahe no whāno. Pe ka pau te ke lau kotoa ai koe uwahi vesi, te ke ilo kāno kato ai, o kau ke ngai mea whaki. Whakaukau hono tolu ko mai upehe. Koe manawa ofa, koe mea whaki whakalau maarie, ma ongo onga tahai. O mai te whito i tokati koe ni ai whakaukau koe ni. I he ngahi mea whaki kotoa. Koe mea whaki mahu inga taha koe ke tau whikumo tau whinga ke tau mau. Ai ofa, pe koe manawa ofa. Whamatala lewa hei whofura koe manawa ofa ia, koe ofa whakakalaisi ia. Ta koe mea whaki ia oku maaronga taha. Hange koe whihui, nai whahe tangata loea ki a Kalaisi. I he whekau ko ia e taha mano ono nge au taha toru. Oku tohi i he tohi, mo ngahi tala tuku whakaholo me he ngutu ko ia, o e kautaki o siasi e taimi ki moa. Ko whe ia ai whekau mahu ingata. Pane tala ange fo itari, ofa ki he otunga, ma ke ofa ki o kau ngāpi. Kaito e kehe me ngahi mea whaka tona tauta. Ka pau ko ngahi mea whaka i tauta anō kei. Ko whe ia ku mahu ingata. Tala mai e te whito i to aringo ni, koe manawa ofa, pe koe ofa whakakalaisi. Koe mea whaki mahu ingata aia. O tō mai pēha ngahi vēsi, pēha mehe KOLINITO mai tātou. Pēha ai. Ka ne ko e kurea aki ai e lelo o e kau tangata, me kau angelo. Kau ki kai te mao ai ofa, au tatau mo e uka mea paki, mo e simpari tatami. Na ka pau te ufa aki kite. Pe au ilo a ngahi mea whakadilo lelo kotoa pe, mo e ilo kotoa pe. Pe ka pau te mao ai tui kotoa pe, te ufa hiki ai ngahi mo unga, pe ai kai te mao ai ofa, koe mea noa pēha. Pe ka pau te atu e ku ngahi mea kotoa pe ke whawhanga aki ai masima. Pe ka pau te whuaki hoku sino ke tutu. Pe kai te mao mo e ofa, o kui kai hano aonga kia te au. Hanga e paula o mai ai ofa whakalaisi. Pani hanga whakahoa ke ngahi ngāwe ke tau lava ke whai. O ku kowi nai ngahi ngāwe koe, i kai. Ka pau te tau mao ai ofa. Na tau whai ngahi ngāwe kātoa koe nai tānoa kia paula he ngai vesi nā kula watu. Koe uhinga o ku whakawa e ia, i he ofa whakalaisi. Koe uhinga tānoa paula. Tā ku aonga ngahi ngāwe ku tau whai. Nā pau tau whai ngahi ngāwe koe nika o koe ki tau mai o pau. Ta whatoe ngai uhinga ke. Koe uhinga ke tau hāre re iai, koe tau whie haa. Koe ngā ke sio mai ka kai uta, koe tangata ofa ki, koe tangata whieta kone ki, koe tangata whuaki ki. Ka pau tau whai koe ngahi uhinga koe, au ta mai pauram tae aongai. Ko uhinga e whamatala koe ni nā kula watu. Pea hoko atu e whamatala paula. Koe ngahi urunga ngani mani na tūlai tangata ofa. Ka hataki wholoa e ofa, wanga de lei, kai ke meheka, kai ke whiela, kai ke whofola, kai whahamea uta e ngāri. Kai peke kume ne mea ana, o kui kai ke itango fua ai ofa, o kui kai ke mahalo kobi ai ofa Kalaisi ia, kai ke fia i he angahala, kau fia i he mooni. Ofi a mea katoa pe, tui ke he mea katoa pe, amanaki le rei ke he mea katoa pe, pea kātaki a mea katoa pe. Pea ko eni, o kui ai ai tui, moe amanaki le rei, moe ofa. Koe toluni, ka aku lahi hake i ai koe ofa. Pea te utoa mai me tohe a molo nei mai fitu, pesi whanau ke whawaru. Ai una whika waki mo tānoa koe na paula. Ko ia e hoku kāinga ofe ina. Ka pau kai te mo mau ai manawa ofa. Koe mea noa pe,
Akimoutolu. He kui kai ke whakatu o ngata ai manawa o wha. Koia, mō nofo mau i he manawa o wha, aia o ku mahu ingata i he mea kotoa me. He kua pau ke ngata ai mea kotoa me. Tala noa ina mō nai ki manawa o wha. Pane te hanga rewa o mai ai uhinga e whakirea koia, koe manawa o wha nane pe. He koe manawa o wha, ai ofa hawa a Kalaisi. Pia ku tolonga ia o taingata. Pia koia e iloi o kune mau ia e awaka osi. E le ia kia te ia. Pia whakaosi ne reana ni pe. Koia e o kainga whina. Lotu ki he tamai aki aiwi kotoa oi loto. Koe uhi ke whakafonu Akimoutolu aki ai o whani. Aia o ku ne whaka te ki nau tōko toa pe, o ku mui mo oni i hono aloko sisu Kalaisi. Koe uhi ke mou hoko koe ngahi whoha oi otua. Koe uhi ka hoko ai taimi tene hā mai ai, te tau tatau moia. He te tau mamata kia te ia i hono anga totonu. Koe uhi ke tau mau e manaki lele ini. Koe uhi ke whakawai ki tau tolu o hange, ko e ne hao hawa. Hare o e mo nai o whakamahino i ka tau tolu. Ta koe manawa o whaia, koe ofa hawa whakakalaisia. Pau kai kaha ofa ia ku mau whakatupa ke. Pe whakahaware pe ko ke mau e koe ofa koe ni. Tala mai e moro nai, koe ofa i koe ni pau ke tau kore whakamato ato. Ki he otua. I he re o moe loto. Ke ne hanga o mai e mea whaki ko ia. Mā tau tolu. Mana tui koe mea whaki ko i tau tānou, koe ki whanangata pia, he ngahi mea koe nā tau whakatubraki o matunga. O te ngā au tau whahe moi, o te hanga tu atu e whakalahi mai. Pa te whaki mai me ngahi mea a whaki kehe ia. Kia koe pia moau i he ta whatongia mo ta ngā au e koe, ki o ta whamiri puri anga pa moe siasi. Koe ka mea whanangata pe mea uratunga. Nā e ka mata mea uratunga, pe whakaututu pe whalahi ia, i he tuunga hono wa, o hange koe au tau tala noa ki ai, i he pongpongi ni. E whanga rewa e moro nei mo paula ko i tau tō he pongpongi ni. Ki he mahu inga ko ia o e manawa o whape koe ofa whakakalaisi. Koe whahinga ofa e ni o kuke. Ai ofa whakalaisi ia. Ne mau ia ulunganga koe nei tānoa ki a paula. Kai ki whiwhi mana, kai ki itango mai apua, mai mea nei tānoa ki a paula. Koe taha ia tāpua ki mahu inga taha nāku mau. Ia ku hoko koe pisope. Ka pau e eke mai ha taha ka te au. Koe hanga he tāpua ki mahu inga taha nāki mau. Nei taha mātea pe tāpua ki mahu taha nāku mau. Nei hanga he o tua o mai ka te au. Ai ofa whakakalaisi. Ke u mau e manawa ofa. Ke u tokoni i aki e kainga lotu i hoku woti. Pea tokoni i tatau ki nau tolu o i kai ke whiwhi manako. O i kai ke makatuunga e tokoni ko hangawa le lei o ku nau whai. Ka makatuunga e tokoni o ku whai koe whanau, koe whangafoha ma whanga o whiwhine, o i otua. Koe tau tamai whakahewani. Koe tāpua ki mahu inga tahia nā aku mau e au. I aku mau e whainga maari ke hoko ai koe pisope. Pea ko whenga he aho kotoa i he ku moui i he ahoni. Ke i hoko atu ahono whakaaho ngai. Mono ngā e ake e whainga ofa ko ia. E ofa kaisi ko iu tānoa ki a paula. Te toi whakaukau te tau whakaosi aki e hani o pehe. O ku whakatata hai ki tau tolu e he sākala me ni ti. Koe kau me mipa o i siasi o sisu Kalaisi. Ne hawha i ko sisu Kalaisi ki mua koe pia tutuki ia. O ne hanga o whakatuu pe whakawhi ilo aki ki a teki tau tolu. Ai o wau ko ia o i sākala me ni ti. Ai ku hoko ai ai mā pia moe vai. Koe whakataipe ia a hono Sino pia mohono toto. Pane anga pehe ne hono ngā aki ko ia.
e he kau isleri i he kuonga ko ia ki mua. Ko taimi ko toa pe o mana ke whaia e saka me tiu nau whakataha to whae nau ki kei nanga pe koe kai ai whamiri pe koe ki kāinga loto. Pe tohi institute ko ia ki whakawa mot fōu. E he nau whai koe ngahi kai ko niu nau hāngai o whakalelei. Pe nau whea le aki ai pe whakatoka lelea ngahi whetai mahino aki ko ia o ku hoko i he nau nofo whamiri pe koe whakakainga loto. Pe hiri ko ia, pe toki whai lewa hono pakpaki ko ia maa mono tapoki i ko ia o e Sakala Meniti. Ke nau mao whakataha ai sino mo e taata o e eiki, ko nau loto taha, ko nau whakalelei aki, ko nau ngāwe whakataha. E honi u tau mao e Sakala Meniti, i he sāpate kotoa pe. Paka whaunga o ku tau mao aki, whamatala ki ai kautaki, asia whamatala o haa i he tohi ko e ni institute. Ko whainga maaria ke toi sio lo loto ange ki ho maoi. Pea whakarere i ho whakaukau ai whirimi o e manatu ke he anga koi ho maoi i he wike koia. Ko e hae tu unga na e iai. Pea ko e whiria mo e tau atai na a koe. Pea ko ke whiunga ke mao asa pērewa e whamatala e institute. O kai ke whi mao i ke tau hao. Tokua ka tau mawa Sakala Meniti ika ke wakai pe koe ho maui pe moe palomes moe fuakawa na ke whai pe moe otua aia koe fuakawa ko tau whai tau mawa Sakala Meniti tau pe eka whafo o ia whamanatu fuakawa na tau whai vai pamtai so ke tau manatu mawai pe ki a teia mo tau hene ngai whikau whai mea u tau whai hanga he manatu i koi ai whelalo hui na whae he eki. O whakalotolahi i koi pēr mohau, ke ta mau haloto honga ia ke ta tauhi ne ngai whikau. Pai toki palomesi mai lewa eki ia mo whakawa pēr mai. Pai te o atu hoku lau maari ke ne tataki koi. Ka pau tau manatu mau pēr ki a te tāne ngai whikau. Te tau mao aho no lau maari ko e o wau ia Sakala Meniti. Ko a taimi a moa whetu o whakatataha ia i ki tau tolu. Ke tau kai ko e whamanatu ki he tata a ko ia mo Sino o e alo. O hanga e whelalo hui nā ne whai. Whakamao pōpo ki tau tolu. Ki tau hoko peo taha. Tau tā noe a honi ke ngahi te whito i tokani lalahi e wha. Uraki. Ko e to onga hono wa pe koe materie koe ni, koe ai anga. Ianga ai ke ai. Nai whaia ki mua, ke hoko pe a honi. Ko Kalaisi pe tahe tō taha koe nei kuna i ko toa ngai ai koe ni. Pe he nei kuna i kune whonua i he alo. Ke ne toko ni i pe mai whaunga nā tau tānoa ki ai, ke tau hawa me ai. Tau whawawai ki tau tūroa katu ke hotua. Tau ui ki hono hoa wha, reo mo tau lotu. Ma tene o mai lewa lau maari ke ne tataki koe pia mo. Tene talatu. A mea tonu ke whai. Ua na tau tānau koe ngahi mea whaki. Oku o mai ia, mai mea whaki taha pe toi lahian ke tō tāko toa me. Pea ku o mai ia, ke tau hanga o whakao ngai e ngawe o tau whahe siasi. Ke tau lau ke tō ni aki. Hani ke. Pea tau tala noa ai ki he o wau ko ia o e Sakala Meniti. Ki hono mahu inga ko ia, hono whakamanatu ai whelaro hui nai whai eiki. Koe whakaukau ia nā tau tala noa ko iki ai, i he ahoni. Na kou tui ka pau tau whakaonga e ngahi te whito i tuka te rine koe ni, i he e tau mo ui whakaaho. Koe mea rewa hoka te ki tau tolu. Te tau mau ai tokoni ko ia pe hai tau tolu ki a Kalaisi. Ki tau mao a ene tokoni. E kai ngā pēse unua ki nā lalafu. Ko whakamooni ka te ki motonu. Ko Kalaisi, ko
tupu anga ia ngahi mea fua ki kotoa. Koia o kuiai ai ofa whakakalaisi. Koia teni fuaki mai kia koe pia mo. Ai kumau ingata ia ngahi mea fua kotoa me. Koia ko ne teu ai whaunga mai hala ke tau hawa i me ngai ai. Me ka pau te tau hoko atu. E tau re o mai tau lotu, e tau wako koia whaka hao mui a te au. Me he moni te ki he sapate. Pea moni lewa e lau koia a poi kei peka taha ka apostolo. O ku hanga he tau hanga mahi no ia ngai toka te rine o e ngongo leo si Kalaisi. O li liu i ho tau tō onga mo ui mo tau ulunganga. Ke toi le lei ange mehe kua hili. Koe whakamonia ko o atu ka te Akimoutolu. I he wapa si Kalaisi. Amen.